Пожалуйста. Еще раз. Хәерле көн исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Элдермештән Әлмәндәр анимацион фильмына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Мурат Фуат Улаганиев, проектның сәнгать җитәкчесе, Сергей Владиславович Киатров, Элдермештән Әлмәндәр анимацион фильмының режиссеры, Рауль Шапыл Шәрәфиев, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, анимацион фильмдә әҗәл персонажын тавышландыручы һәм Алсу Талгат кызы Низамиева, сценарий төркеме җитәкчесе. Марат Фуатович, расскажите, пожалуйста, коротко вообще о проекте, как долго он создавался, где мы его можем посмотреть, когда он выйдет, ну, что называется, вот, в широкий прокат вот, для всех зрителей. Хорошо. Коротко рассказать о проекте, который длился так долго, наверное, невозможно. Поэтому я начну с другого. Объединение «Татар-мультфильм» существует формально с 2010 года. И за это время оно не только произвело более 200 мультфильмов, сделало большое количество детских изданий, книг, но и создало в Татарстане целые отрасли. Например, отрасль анимационного кино системно создала объединение «Татар-мультфильм». Направление художественно-анимационных книг, когда речь идет про то, что мультфильм имеет выражение и в книге, или книга имеет выражение в мультфильме, тоже отрасль создана нами. За это время мы также научились делать региональные учебники и входим в федеральный перечень издательств Министерства просвещения Российской Федерации. И вот, что касается Элдермештан Эльмандар, мы его начали по-серьезному делать, наверное, в 2015 году. Хотя первые идеи до нас дошли, но они витали в воздухе. Первые идеи до нас дошли, наверное, в году 2012. Почему эти идеи про Элдермештан Эльмандар витали в воздухе? Причин несколько. Во-первых, на наш взгляд, это одно из самых ярких татарских произведений, которое несет высокую концентрацию татарского культурного кода. Во-вторых, произведение является любимейшим, что касается спектакля. Не случайно более 30 лет этот спектакль не сходил со сцены Камаловского театра. И что для нас, как для аниматоров и кинематографистов, было особенно приятно в этом произведении, это, конечно, его кинематографичность. Во-первых, а во-вторых, кинематографичность с точки зрения анимации. Потому что образ Ажаля и образы других элементов, и образы небесной канцелярии – это, конечно, образы для анимационного кино. Вот вкратце такое видение о нашем фильме. Марат Фуатович, получается, над мультфильмом начали работать с 2015 года? Да, 15-го, да. И когда будет вот, на широкую публику презентация уже такая? Хороший вопрос. Вообще я должен сказать, что за лучшие вопросы в этой аудитории предполагаются призы. И вы получаете, Ляся Наилевна, первый приз. Извините, коллеги. Первый Я приз. просто воспользовалась своим положением. Да, первый приз в качестве шоколадки, где есть QR-код. Это новогодняя наша шоколадка, где есть QR-код на дополнительные материалы об этом фильме. Прошу вас. Благодарю. Это отличный вопрос. Когда же фильм увидит свет? Во-первых, мы должны сказать, что фильм готов на татарском языке.
Во-вторых, сейчас идет серьезная работа по оформлению прокатного удостоверения. И ряд серьезных инстанций в Министерстве культуры Российской Федерации эта процедура уже прошла. И мы уверены, что мы получим ценз 6+. А это было нашей целью – сделать этот анимационный фильм для семейного просмотра. И именно этот ценз 6+ обеспечивает то, что этот фильм будет для семейного просмотра, то есть для широкой аудитории. То есть совсем скоро мы уже увидим в кинотеатрах этот мультфильм. Будем надеяться, что в следующем году. Да, мы рассчитываем на широкую прокатную судьбу, начиная со следующего года. Спасибо большое. Сергей Владиславович, расскажите, пожалуйста, о создании непосредственно анимационного фильма. Каков хронометраж, какие герои? Я вот здесь даже увидела, что вы озвучиваете сами одного из персонажей Евстигнея. Да. Микрофон включите, пожалуйста. Да, всем здравствуйте. Я действительно озвучиваю Евстигнея. У него этот персонаж, который будет в татарском мультфильме, говорить на русском языке. И вот я предложил нашему звукорежиссеру свою версию этого звучания, и меня взяли на эту роль в моем фильме. Вот, но я хочу сказать, что я имел счастье быть лично знакомым с Туфаном Абдуловичем, и экранизация, он нас очень поддержал в начале, когда Татар-мультфильм только становился Татар-мультфильмом, он нас очень поддержал, очень добрые слова говорил, вот, и заступался за нас. И экранизировать что-то из его произведений мы давно думали. Он сам предложил произведение «Скажи-ка, бабочка», но она была очень театральная, очень много диалогов было. И вот мы все-таки пришли к тому, что надо браться за Альмандара. Это как бы, произведение номер 1 все-таки мы считаем. И хочу сказать большое спасибо руководству с нашей компании, что поддержали меня, эту идею, чтобы замахнуться, так скажем, на Туфана нашего. Вот. И мы, короче, взяли это и сделали, так скажем. Над мультфильмом работало огромное количество людей, то есть более 20 иллюстраторов, около 30 аниматоров. Там нами было создано, если посчитать всех персонажей в мультфильме, от главных героев до всяких букашек, то 90 персонажей. Мы нарисовали 650 фонов. А вообще мультфильм состоит из 1126 сцен. Вот. Мы в первом подсчете ошиблись на 100. Вот сегодня, на сегодняшний момент это вот такая цифра. Вот, прототипы персонажей мы, конечно, брали из театральной постановки. Тут это низкий поклон за такую возможность. Вот. Очень большую роль сыграла музыкальная часть, потому что у нас получился музыкальный мультфильм. Это практически мюзикл. У каждого персонажа есть свои музыкальные партии. Хочу сказать, что наши композиторы, они взяли за основу музыку Алмаза Мунасыпова, то есть лейтмотив спектакля, сделали его, осовременили, и в других формах преподали. То есть мы как бы встали опять-таки на плечи великому произведению и смогли создать собственный аудиоряд, который украсит этот мультфильм. Замечательные актрисы пели у нас. Лясян Закирова, это одна из Зуляля группы. Она у нас, кстати, можно сказать, постоянный поющий артист. Динара Сайфудинова, тоже актриса. Мультфильм озвучивали тоже, конечно, актеры театра. Эмиль Талипов, Ильнур Закиров, актриса эстрады Гульнара Гайнудинова, тоже актриса Камаловского театра Ляйсан Гатауллина. И, конечно, низкий поклон Равилю Абы за то, что согласился участвовать в нашем сумасшедшем этом проекте. И я просто было очень приятно смотреть на работу мастера, потому что Равиль Абы, он озвучивал не как все. Он попросил тексты, он репетировал, он пришел с этим материалом, он прямо играл. То есть мы получили двойное удовольствие. Вот.
Вот в целом вкратце так вот. Общий хронометраж мультфильма в итоге сколько будет? 68 минут. И можем показать фрагмент. Давайте покажем фрагмент. Запустите, пожалуйста, фрагмент. Можно запустить видео? Без звука? Звука нет, к сожалению. Предлагаю фрагмент отложить, и до того, как нам настроить звук, пожалуйста, отложите фрагмент и настройте звук. Я хотел бы также сказать о том, что произведение спектакля «Эльдермиштен Эльмендар» – это действительно легенда татарской культуры, и здесь она неотъемлема от великих имен татарской культуры. Это Туфан Абдулович Минуллин, конечно, это Шаукят Бектимиров, это Марсель Салимжанов. Эти имена вписаны золотыми буквами в историю татарского театра, культуры и вообще татарского народа. И здесь, я считаю, мы должны сделать глубокий поклон и всяческое уважение оказать этим людям, которые и родили это великое произведение. При этом я хочу уверить всех, что мы, как анимационная студия, очень бережно отнеслись к наследию. Мы постарались, и у нас, кажется, получилось, не задеть главные сюжетные линии. У нас получилось представить все в целом так же оптимистично и так же интересно, как сделано в спектакле. И я хотел бы, чтобы Сергей Владиславович продолжил. Да, я хочу сказать, что такой спойлер, да, что в мультфильме все так, как в спектакле, но не так, как в спектакле. То есть это основная фишка мультфильма. Там все происходит, история та же, но не так. То есть я считаю, нам это удалось. Спасибо. И вот сейчас особое внимание я хочу обратить на то, что руководство республики лично Рустам Нургалевич Миниханов поддержал этот фильм. Комиссия по развитию языков под руководством Марата Готовича Ахметова также поддержала этот фильм, и это явилось ключевым фактором его создания. Спасибо большое. Хәзер инде сүзне Рауил абыйга тапшырыйк. Ул төп рольләрне, төп әҗәл ролен тавышландыручы буларак, миңа калса Рауил абый бәлки менә шушы рольдән нинди дә булса өзекне шундук безгә сөйләп тә китерсез. Сүзчеләргә устакшы түгел инде. Алайда. Монда аудитория күрмәгән сөйләү дә уңайсызрак инде. Ул караган булсалар җиңелрәк булыр иде. Бу тәкъдим булгач, дөресен әйтергә кирәк, мин башта бик шикләнеп уйлап куйдым. Мин әйтәм, бер үктәге җылгага икенче мәртәбә керү булмый микән? Нишәрмен ул ярап бетермикән мультикта икенче кеше уйласа дип. Шул минем бер йомшак ягым бар. Тәкъдим итсәләр, теге кире җавап бирә алмый торган. Күндәмлекне, мин әйтәм, теге хатын кыз булсам да, мин әйтәм, әллә бозылып беткән булыр инде теге. Риза булып. Бу шаярым әлбәттә
Ләкин шуннан уйлап карадым, шаят мин әйтәм, алар монда спектакльдән мультфильмга күчерергә теләмиләрдер. Алынгач инде кешеләр, иҗат кешеләр бит дип. Һәм ул шулай булып чыкты да. Чөнки ул безнең спектакль түгел. Шунда мин инде курыкмыйча эшләдем, һәм дөресен әйтергә кирәк, үзем генә түгел, инде бу фильмны эшләүчеләрнең теләгенә, аларның күрүенә бу фильмны мин аңлый башладым, башкачарак, шулай булып чыкты. Кабатлау түгел. Шуңа күрә хәтта кайбер менә мәгънәләрдә бу мультфильмда көчлерәк сыман безнең спектакльгә караганда да кайсыдыр фикерләр. Менә мәсәлән, мин бит инде әҗәлне уйныйдыр идем. Әҗәлне уйнарга алынганда театрда да мин теләп алынмадым, мин әлмәндәрне уйныйсым киләдер иде. Дөресрәгенә, әҗәл нәрсә ул? Кансыз бер нәрсәсен уйныйсың аның. Шуннан уйный башлагач, әсәрнең ди бар. Әлмәндәрнең оптимизм, тормыш яратуы да бөтенләй әҗәлгә капма каршы булып, шул хәтле спектакльдә дә мин кирип китәдем шуның фикерләренә, аның рухына итеп, әҗәлдән теге кешегәрәк әйләнә башлау. Кан керә башлый. Шуңа күрә дәсең, спектакльдә менә сезнең шул җавап. Шул кан ул хәтта күбрәк тәсман. Безнең спектакльгә караганда, монда ул фикере әҗәлне дә кеше итә торган. Менә яхшы, монда хәтта көчлерәк сыман менә миңа шул нәрсә ошады. Һәм фильм эшләүчеләрнең буйсынып, мин кайбер вакытта театрдагы сыманрак та түгелдер, шуңа җайлашыбрак эшләнгән. Шуңа күрә ул бөтенләй башка, һәм миңа калса, аны әле әлмәндәрне күрмәгән кешеләрдә зур алып итәчәкләр. Дөньяда теге үлем генә түгел, яшәү бар, кешенең рухы бар. Менә шул рухның көчлелеге күренә. Шушы фильм дип атыйбыз инде, фильм бит инде ул. Шул мәгънәдә әйтәм. Рауил абый, алайда иң башта әйткән соравыма кайтам, бәлки кыска гына менә әҗәл ролендә безгә нәрсәдә булса сөйләп күрсәтерсез хәзер үк. Ой, беләсезме, мин эшли алманы хәзер. Ярый, алайса без фильмны көтик. Миңа уңайсыз ул. Мин бүген теге мондый пресс-конференцияләрдә катнашканым юк иде. Мин югалыбрак калам. Минем әле теге фикерләремне әйтеп тә бетермәдем. Беренче караганда ул күбрәк килә, югалыбрак каласың. Шул әйбер бар. Яңадан исегезгә төшсә әйтер сүзегез, яңадан өстәрсез. Һәр хәлдә бу шәп эшләнгән, профессиональ үзләренең алын профессия менә мультфильм, анимацион фильм буларак ул үз урыны бар. Һәм бер нинди монда тегедән күчкән әйбер дә юк. Нәрсәсер чагыштырып буланы. Менә шул бик әйбәт дип саныйм мин. Рәхмәт, Рауил абый. Алсу, ничек кенә булмасын, Әлдермештән Әлмәндәрне карап үскән булган гомумән бөтен кеше өчен спектакль иң беренчел бит инде ул. Менә әйтеп киттеләр, мультфильм гомумән башка продукт. Кайсы ягы белән аерылып тора ул?
Хәерле көннәр. Барыгызга да исәнмесез? Сораугыз өчен рәхмәт ләйсән. Менә сораугыз да кызык сезнең әйме спектакль ушыннан да бит сәнгатьнең бер аерым төре. Анимацион фильм ул башка кинолар буларак, башка кинолар кебек үк сәнгатьнең бөтенләй башка төре булып чыга. Һәм спектакльгә килгәндә менә Равил абый да әйтеп китте, спектакльдән минем ролем аерылып тора дип. Спектакльгә килгәндә спектакльдә күбрәк диалоглар өстенлек бирә. Чөнки анда локациялар бик әз һәм декорацияларны да алыштыру авыррак спектакль барышында. Инде менә мультфильмда килгәндә монда киресенчә вакыйгалар аша, персонажны вакыйгалар аша һәм локациялар аша территориаль төрле фоннар күрсәтеп, менә Сергей Владиславович әйтеп киткәнчә, менә безнең бүгенге көндә мультфильмда 1260-тан артык фон кулланылган. Димәк, менә әлеге фоннар аша геройны тагын да күбрәк ачып була. Һәм Әлдермештән Әлмәндәр спектакленә һәм гомумән әсәренә безнең бит инде мультфильм мотивлары буенча төшерелгән һәм менә бүтән чыгыш ясаучылар әйтеп киттеләр, ул күчермә түгел, ул башка авторлык мотивлары Әлдермештән Әлмәндәр пьесасы мотивлары буенча гына эшләнгән. Һәм Әлдермештән Әлмәндәр ул бит инде татар халкының символы булып тора. Аңа татар халкына хас булган традициялар, зирәклеге, кайсыдыр дәрәҗәдә миңа калса татар халкына хас булган хәйләкәрлек тә хас. Һәм менә бу персонажны Әлмәндәрне дә Равил абый менә әҗәл булып үзе уйнаган, үзе әйтеп китте инде ул Равил абый. Без тирәнрәк ачтык кебек тоелды безгә. Равил абый үзе дә аны ассызыклап әйтте. Минем персонажны күбрәк сез менә кан кертеп, җанландырып, кешене яратырга, тормышны яратырга һәм Әлмәндәрдә дә бит ул менә спектакльдә дә лейтмотив булып, әлеге һәм мультфильмда да гаиләне ярату, гаилә кыйммәтләрен белү, гаилә кыйммәтләренә кулак күз салу һәм үз гаиләңне яратып гомер итү, тормышны ярату, тормышны яратып гомер итү, тормышның бит аның һәр секунды, һәр минуты, һәр көнне кадерләп, һәр көнен кадерләп яшәү. Менә Равил абый белән тавышландырганда да Равил абыйга Сергей Владиславович та әйтеп китте инде без аны үз анимацион студияда әкиятров дип йөртәбез, әкият сүзеннән алып, без анардан шулай көлеп йөртәбез, әкиятров дип. Ул аны хәтта үзенең мультфильмның азагында аны көл китереп тә ясап куйды, әле күрерсез сез аны. Һәм Равил абыйга аерым рәхмәт әйтәсебез килә, үзенең тавышын әлеге мультфильмга бүләк иткән өчен. Ул аны менә Сергей Владиславович әйтте, сценарийны үзе дә үзгәртеп, үзе карап репетициялар ясап килде дип. Ул аны яздыру вакытында да Равил абый кат-кат сценарийны үзе үзгәртеп, үзенең репликаларын, үзенең җөмләләрен кертеп, безне өйрәтеп, безне көлдереп, аның белән эшләве авыр дип әйтимме, җиңел дип әйтимме, чөнки авыр ул көлдереп үтерә, эшләп булмый аның белән. Равил абый көлдертә генә ул безне. Менә Равил абыйга айрым рәхмәт моның өчен. Менә үзегез караганнан соң премьераны көтеп калырсыз, үзегез караганнан соң спектакль белән мультфильмда булган аерманы үзегез тагын да тирәнрәк ассызыклап күрерсез дип ышанып калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә алсу. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Шамил абый первый. Шамиль Халилов, Татаринформ. Вот мы все тоже когда-то были детьми, вышли из этого, так сказать, детского возраста, также любили мультфильмы. Хотелось бы узнать, вот вы в детстве какие мультфильмы смотрели, на каких вы были воспитаны мультфильмах? Это первый вопрос. А второй, хотелось бы узнать отношение ваших детей и внуков к вашей продукции. Дают ли они вам какие-то советы глазами детскими глазами? Потому что, говорят, что младенцы глаголят, то есть, как там? Как? Устами младенца глаголит устами, истина. Устами истина глаголит устами младенца. Вот. Прислушивайтесь, потому что вы же для них делаете, для детей мультфильмы, я так думаю. Вот. И хотелось бы узнать, вот в вашем кругу, ваших собственных детей в семье, они вам что-то советуют иногда? Да, с удовольствием скажу, что, разумеется, в своем детстве я любил рисованные мультфильмы. То есть, если вдруг показывали кукольные, это немножко расстраивало, да. С годами, конечно, все изменилось, переоценились какие-то ценности, но, тем не менее, любимый мультфильм детства – это, наверное, «Чиполлино», там «Летучий корабль», то есть такие. Я умел как-то домысливать, для себя придумывать продолжение этих историй.
Вот, а советы, я так скажу, мультфильмами может заниматься только те, мультипликаторами становятся только те люди, это те, кто не постарели. Это те, кто остался в детстве. И создавать мультфильмы, создавать персонажей вот могут люди, которые, ну, такие постаревшие дети. И вот особенно это заметно на фестивале, когда приезжаешь в Суздаль, куда приезжают всякие знаменитые режиссеры, мультипликаторы. Это такие, они одеваются как дети, они, ну, как-то, не знаю, есть свой мир, то есть свое сумасшествие в хорошем смысле слова. Своим детям мы показываем, и наши мультфильмы, они, конечно, может быть, мы пока не стали, как Walt Disney, да, но свой зритель у них однозначно есть, их используют учителя татарского языка, их используют. То есть у нас у одного мультфильма 17 миллионов просмотров есть на Ютубе, правда, за 10 лет, но все равно это нормальная цифра. Вот, это Суанасы. Ну, свой зритель есть однозначно, и мы прислушаемся к мнению детей. Спасибо большое. Идекс. Тарин форум Рузиля Мухаммедова. Білуімше бұл фильмға ең ілік халықтан да ақша жию, краундфандингта ұйыштырылырға болған еді. Көп мүдір ақша жиылған да болғандыр. Бұл жиылды ма? Һәм не үшін халықтан ғына жиылып біте алмады екен деп ойлайсыз? Анары бюджеті көп ме? Сколько будет вопросов в одном? Много. Бюджет. Яра, хәзергә шул. Микрофон включите, пожалуйста. В 2015 году мы начали замахиваться на этот большой проект. И это был успешный вход. Мы собрали несколько десятков тысяч рублей, на которые мы начали делать сценарий, на которые мы начали делать персонажи, на которые мы начали уже думать последовательность сцен. К сожалению, средств оказалось довольно немного, и наши профессиональные компетенции на такой крупный замах не хватило. Не хватило смелости, не хватило воли, и, прямо скажем, в 2015 году, 7 лет назад, не хватило компетенции бы. Но сейчас, в 2022, точнее, в 2021, когда мы начали второй этап производства этого мультфильма, по сценарию, который в течение 7 лет преобразовывался до режиссерского, мы были уверены в успехе. Мы встали на плечи наших больших сериалов. «Стрела наследия», «Семь жемчужин», «Алты Хареф» и ряда других. И мы с этим справились. Я ответил на первую часть вопроса. Вторая часть вопроса имеет про бюджет. Это замечательный вопрос, и вы получаете приз. Это замечательный вопрос, это, наверное, лучший вопрос, и вы получаете приз. Здесь вы можете не только его съесть, вскрыв, конечно, но и QR-кодом войти и посмотреть дополнительные материалы. По сложившейся суеверной кинематографической традиции до выполнения прокатной судьбы мы не готовы говорить эти цифры. Еще вопросы, пожалуйста, уважаемые коллеги. Получите ли вы, собираетесь ли получить прокатное удостоверение? Потом, где это будут демонстрировать вот эти фильмы в дальнейшем? И вот я, может, прослушаю, когда премьера будет, когда, где? И не ожидает ли судьба, вот вроде там снимают же тот же, вот, Тармыш Мабу, другие там фильмы, вроде хорошие фильмы сняли, а что-то один раз показали, и все. Ваш вопрос делится на два.
прокатное удостоверение и прокат – это один вопрос. Отвечая на него, я повторюсь, что сейчас прокатное удостоверение в стадии оформления, оно прошло ключевые стадии в Министерстве культуры Российской Федерации, и мы получаем ценз для семейного просмотра, и это является по существу свидетельством о рождении мультфильма, как свидетельство о рождении ребенка является его единственным документом при рождении. И мы рассчитываем на широкую прокатную судьбу его. Традиции кинематографической прокатной судьбы, они просты, и я сейчас в двух словах изложу. Во-первых, предпремьерные показы по республике мы планируем. Во-вторых, мы планируем премьеру в Казани, может быть, в других городах Татарстана, если повезет, в Москве. Далее у нас идут киносети. Это прокатная судьба, прежде всего в Татарстане. Далее у нас идут стриминговые платформы. Это модно и широко распространено сейчас. Ну и далее у нас идет все остальное. А уже договоренность есть, что ли, уже с сетями, со стриминговыми площадками? Договоренности на данный момент нет. Мы ждем прокатного. Но наметки на такие договоренности у нас в планах. Ну, еще хотим тоже фестивальную судьбу фильму, тоже еще хотим в фестивалях поучаствовать. В этом же промежутке, скажем, когда он будет готов, этот прокатный и все такое. Длительность фильма какая? 68 минут. 68 минут. А до этого были такие мультфильмы на татарском языке, да? Хороший вопрос. Какой продолжительности? Хороший вопрос. Сектор Это приз. Сектор приз на Вопрос барабане. имеет приз. И так, представьте, пожалуйста, представьте, я не расслышал ваше имя. Альфред Мухаммед Рахимов, газета «Бизнес онлайн». Альфред ФНД, вам двойной приз. Во-первых, книжка, буклет про этот фильм, значит, и шоколадка другого цвета. Отличный вопрос. Значит, это наш третий полнометражный фильм. Первые два называются так. «Стрела наследия». Любители помнят романы из Зулиху. Также во втором фильме «Роман из Зулиха» мы его называем «Семь жемчужин», и он имеет другое название «Стрела наследия 2». Это второй полнометражный фильм. И это третий полнометражный фильм, но я хочу сказать, это самый сложный из них. Потому что вот Сергей Владиславович расскажет, почему он самый сложный. «Стрела наследия» у нас, который самый популярный на данный момент мультфильм, потому что персонажи там, это стал мультфильм больше, чем мультфильм. Мы гордимся тем, что я как режиссер очень счастлив, потому что когда мультфильм становится больше, чем мультика, то есть мультфильм, анимационный фильм, неправильно говорить мультфильм для таких огромных произведений, потому что «Стрелу наследия», например, то есть персонажи сошли в книжки, то есть они попали в учебники. Персонажи используют краеведческий музей Елабуги как пособие там. По сценарию мультфильма в Набережных Челнах в драматическом татарском театре поставили спектакль по сценарию нашего мультфильма. То есть это вот. Но и «Стрела наследия», и «Семь жемчужин» были сделаны по принципу сериала все-таки. То есть у них есть и сериальная версия, и версия, смонтированная в полный метр. А «Альмандар» был сложнее тем, что мы делали его сразу полным метром. То есть он писался сценарий уже как полный метр. Там есть большая разница. То есть, вот. Еще забыл один вопрос. В случае проката он будет жить на татарском языке, там будут титры русские или дубляж будет?
прекрасный вопрос. Мы тоже ответим в тандеме, но призы закончились. Что делать? Я доволен. вот и Да, этим. ну отлично. Мы планируем перевод, безусловно, на русский язык и другие языки. Это не является переводом в обычном смысле этого слова. Мы пишем песни на русском языке. Вот вообще из 68 минут 32 или 33 минуты у нас песни. И мы пишем песни на русском языке, и они заменят эти песни на ту же музыку. То есть татарский культурный код сохраняется в музыке, да? То есть и смысл песен тоже сохраняется. И это будут озвучивать те же самые актеры с тем шармом, который они озвучивают татарскую версию. Да, да, да. Вот и хочу сказать, что в русском переводе мы оставляем такие вещи, как хазар, улям. То есть мы хотим вот этого татарскость, так что ли, оставить вот в таких вот, ну как вот в простой жизни, когда татары общаются, то есть на русском языке вот остается вот этот татарский колорит. Да, забыл. Я вообще восхищаюсь создателем мультфильмов, анимации. Но тут особенно, там же надо очень эту кропотливую работу, я не знаю. Я когда смотрел фильм, восхищался тем, как у них фантазии хватает на все это. Это фантазия тоже очень большая вещь. Там небесная канцелярия, это уже совсем, которого нет у нас, да, это тоже особо. Вы сейчас... Фактически фильм это особый, это по мотивам, но особый фильм. Ну, Хороший. Хәтта Равил абый әйтә, Равил абыйның аның белән элемтәгә кергәндә аның хәтта үзенең телефоны да юк. Без аның Хәләлҗев ташагына аның белән элемтәгә кереп була. Күк канцеляриясендәге кебек. Үзе белән дә бик авыр элемтәгә керәсе. Безнең мультфильмда башта, менә без бит инде әйттек, спектакльдән аерылып тора диеп. Башта шулай ук телефоннар белән күк канцеляриясендә булган төрле алга киткән техника күрсәтелә. Һәм Равил абый әле беренче тапкыр караганда әйткәндә, мин хәтта үзем телефоннарны яратмасам, мин аны кабыза да белмим, баса да белмим, ала да белмим, сүндерә дә белмим. Бу минем мультфильмда киресенчә куандырды гына, чөнки бу балаларга якын һәм гомумән гаиләләргә якын, караучыга якын, бүгенге заман кешесенә якын. Бу киресенчә мультфильмны заманлаштырып, кызыклыгына әйткән дип әле Равил абый беренче каравында әйткән иде. Бик зур рәхмәт, тагын сораулар. Хәзер кызлар барыгыз да бирәсез. Әйдәгез. Шулмагыз. Аңлавымча, фильм эшләнеп беткәч, аны кайбер экспертларга алдан күрсәттегез әйеме? Илгиз Зәйнев караган дип беләм, Миләүшә Хәбетдинова карады, тагын берничә кеше карады бугай. Алар ниндидер үзгәрешләр кертеме һәм менә аларның киңәшләрен тутып ниндидер үзгәрешләр кертеме бу фильмга? Я переведу, Сергей Владиславович ответит. Смотрели несколько экспертов, включая Ильгиза Зайниева. Внесли ли мы какие-то замечания, которые они сделали? Но прежде чем Сергею Владиславовичу предоставить, я хотел бы сказать, что Ильгиз Зайниев явился не только экспертом этого фильма. Он вполне явился сценарным консультантом. И наши отношения с Ильгизом Зайниевым, как сценарным консультантом, начались еще в 2015 году. И он подсказал некоторые вещи, которые вошли туда уже в 2015 году. Значит, с экспертами мы работали не после фильма. После фильма с экспертами работать вредно. С экспертами работали мы в течение фильма. И те компромиссы, которые мы нашли в этом смысле, мы все выполнили. Но не по всем вопросам мы нашли компромиссы. Сергей Владиславович, прошу. Да, но я хочу сказать, что мы молодцы, что смогли убедить экспертов иногда.
Вот. А так, да, прислушивались и вносили правки, безусловно. То есть какие-то замечания, какие-то тонкие моменты, которые... То есть мы отвлеклись на историю, да, на какие-то мелочи. Ну, например, скажу по секрету, что мы перекрашивали ворота. Вот, да, то есть по совету экспертов. Но это было сложно, но мы сделали. Кстати, мы перекрашивали ворота недели 3, потому что вот там было около 30 сцен, в которых ворота участвовали, и один из экспертов сказал, что они не такие, мы с этим были вполне согласны. Нарсың степ әйтәсем килә, экспертлар дигәндә менә Илгиз Зәйниевна әйтеп китте, инде Марат Фотич та әйтеп китте, сценарий язу барышында экспертларны тыңлап, аларга күрсәтеп, фокус группаларга әлбәттә җыеп күрсәтеп, без эшләгәндә гомумән төрле нинди генә проектны алсак та безнең белән психологлар, методистлар без барысы белән дә әлбәттә эшлибез. Һәм менә Илгиз Зәйниев сценарий язышында әйткән иде, менә мин укып чыктым, карадым, миңа Әлмәндәрне ачып җитмәгән кебек тоелды дип, шундый үзенең бер киңәшен әйткән, һәм ул әйткәннән соң без Әлмәндәргә шәхсән үзенә багышлап җыр яздык әлеге мультфильмда, һәм җырга музыка язып Әлмәндәрнең хис-тойгыларын күрсәтә торган, аның хылкын, аның характерын күрсәтә торган җыр язып мультфильмга Әлмәндәргә багышлап җыр сценарийга кертелде. Рәхмәт. Тагын бер сорау. Спектакльдә бит инде Әлмәндәр карт әҗәлне Эшебал белән кызык итә. Бу балалар карыйсы булгач, монда Эшебал эпизодлары кирә алмыйдыр инде бу спектакльгә төшеп калгандыр. Сез аны бүтәнчә кызык итәсездер, төп башына утыртасыздар. Но минем бер соравым бар иде, бу сорау түгел, булай. Карагыз әле, мин әни кеше буларак хәзер күз алдына китереп утырам мондый бер әйберне. Әҗәл ул үлем. Үлемнән курку ул инстинкт самосохранения. 6 яшьлек балада критическое мышление юк. Анда бар әҗәл ул әшәке, аннан сакланырга кирәк дигән шундый инстинкт. Ә монда әҗәл ул бер шаян әйбер икән, аннан бер дә куркасы юк икән, үлемнән дә куркырга кирәкми икән. Мин менә хәзер бу елгага сикерәм икән, ул бит әҗәлне алдалау шундый җиңгел. Бу балаларның шушы инстинктына зыян китермәсме икән бу мультфильм? Сразу шоколад. Сразу шоколад. Равил абый җавап бирә миңа калса. Равил абый, сезгә булды бугай бу сорау. Yok, mea kalsa balalar. Кто ответит на этот вопрос? Кайсыгыз? Әйдәгез, Равил абый. Җавап буларак. Balalar kurkur diye bulamıyorum ben anda. Çünkü biz bundan bizning spektakllarda bunda da ol ejeltigi ul hali qo'rqinish tugul ul. Şolay bulurga da tigiş anda tugul hikmet ul pozitif bere. Unutmay turmuş matur, turmuş gemli, barbar anda ejel nersesli birindi балаларды куркыта торган әйбер булыр дип уйламыйм мин анда. Аннары киң прокатка инде күптән Мексикада мәсәлән төшерелгән Тайны Коко дигән мультфильм чыкты. Аны инде күпчелек балалар карады, ягъни мультипликацион фильмнар өчен бу тема үзе яңалык түгел. То есть потусторонний мир в принципе очень уже активно использовался для создания именно вот таких анимационных мультфильмов и вызывал, конечно, вопрос, но в принципе дети очень так нормально. Мин киресенчә әйтәйдем. Бу әҗәл шундый шаян гына әйбер булыр. Әгәр дә куркыта торган булса, ул дөрес тә булмый. Ул әзрәк куркытырга кирәк, наоборот димен. Аларның инстинкт самосохранениесен сбивать итмәсме икән дип борчылам бит әле мин. Юк, алай булмас димен. Чөнки фильм ул нәрсәне мин бер дә сизмәдем караганнан соң. Аның беринде баланың психикасына тия торганда, куркыта торганда булмас. Алар аны позитив энергия генә алырлар дип уйлыйм мин. Ул шулай эшләнгән. Менә әшибал балык калды, әшисе генә түгел, татлысы белән кызык итә ул аны мультфильмда. Әшисе белән түгел, татлысы белән менә мультфильмда күзәтерсез сез аны. Тагын сорау бар, Рахметов. У меня сразу два вопроса, можно? Да.
Во-первых, было названо очень много проектов. Можете ли вы сказать, что проект этого мультфильма является основным для вашей киностудии? И хотелось бы уточнить, вот при создании мультфильма вы взаимодействовали с наследниками Алмаза Монасыпова, Туфана Минуллина? На первую часть вопроса Сергей Владиславович ответит. Является ли этот проект главным? Ну, безусловно, это наш крупнейший проект, и на сегодняшний момент он главный. И хочется, охота верить, что и через много лет он будет также интересен зрителю и будет для нас тоже главным. Потому что у нас есть даже мультфильм, который мы сделали в 2010 году, который так на сегодняшний момент кривенькие, косенькие. Например, у меня есть любимый мультфильм наш, это «Кесикбаш». Его сегодня пересматриваешь, он прямо, но зато там история. Он кривенький, косенький, но история есть, и это тоже наш успех, и тоже один из главных проектов. Да, безусловно, это главный проект. Второй? Вторая часть вопроса. Наследники Туфана Абдуловича Минуллина. Отвечая на этот вопрос, хочется сделать низкий поклон Туфану Абдуловичу Минуллину, который сделался крестной мамой, крестной папой, и который присутствовал при рождении татар-мультфильма. Рождение было тяжелое, роды были сложные. Значит, мы были слабенькие, недоношенные как организация. Но мы выросли, и благодаря его помощи в первые минуты нашей жизни, в первые месяцы, годы нашей жизни. И, конечно же, уважая память, мы имеем договор с наследниками Альфией Туфановной Минуллиной, Валерием Туфановичем Минуллиным, где нам обеспечена возможность делать анимационный фильм и другие, кстати, продукты, в частности, комикс, книги и так далее, на основе нашего фильма, сохраняя именно мотивы. Вот вы видите комиксы, кстати, вот «Небесная канцелярия», вот там вот участники, да, вот на экране вы видите комикс. Да, у нас есть договора с наследниками. Спасибо большое. Бақсаң, Туфан абый безнең беренче дәресләрнең, китапларның баш мөхәррире булып та килде. Ул менә бакый дөньяга киткәнче ул безнең китапларның баш мөхәррире иде. Рәхмәт. Тагын сораулар булса, рәхим итеп. Чөнки безнең вакыт та чыгып килә. Зиля. Зиля Тарсиманова, Ялкын. Вы показали комиксы, а выйдет ли вообще анимационный фильм еще в формате другом? Возможно, книги, возможно, комиксов, чтобы завлечь аудиторию еще больше? Мы любим делать книги по нашим мультфильмам. «Стрела наследия», «Семь жемчужин», «Сказки Абдулла Алиша». И я хотел сделать для Ялкана специальный подарок. Ялкан получает 2 книги по нашим мультфильмам. И я продолжаю отвечать на вопрос. Я продолжаю отвечать на вопрос. Конечно, произведение масштаба Эльдрамиштан Эльмандар требует расширения платформ. Сейчас модны кроссплатформенные проекты, да? То есть и фильм, и мультфильм, и спектакль, и книга, и мобильная игра, и компьютерный сайт. Кстати говоря, приглашаю вас всех на сайт, который мы начали делать, almandar.tatar. Там будут дополнительные материалы, некоторые уже есть, через некоторое время будет прибавляться. Там есть фрагменты, там есть комикс наш 2015 года. Вот. По-моему, фрагмент еще есть, по-моему, про деревню из фильма. Этот процесс будет расширяться, будут современные продукты. А вот, кстати, сайт. Мы видим сайт.
Вот. Я хочу обратить ваше внимание, вот когда наши помощники пролистают его до конца, там есть вот о фильме, вот, пожалуйста, о фильме, ну и там расширяются вот Альмандар, извините, я неправильно сказал, almandar.rf. Кириллица пишется almandar.rf. Вот. Комикс планируется? И вот мы видим тут... Даже мерч есть. Да. И вот я хотел на одну фишку этого сайта указать. В правом верхнем углу кто видит, что написано? Евстигней версиясы деген. Евстигней версиясы. Включайте. И он уже на русском. А что сейчас в правом углу верхнем? Версия Альмандарова. Включайте. А он уже на татарском. Да. Вот. Спасибо большое. В заключение хочется сказать, что мы действительно... А еще есть вопрос? Давайте. Да, один вопрос. Шулай да бу коммерческий проект, моның белән сез моны халык үз бәясен чыгарырлык итеп карый алырмы? Карар дип уйлыйсызмы билетлар алып? Бу коммерческий проект була аламы? В наших планах над этим работать. В наших планах над этим работать. Прокатную судьбу мы не знаем. Это судьба. Я хотел бы еще отметить... да, вопрос? Да, еще вот такой вопрос. Спектакль вариантында, мәсәлән, монда малай образы бар. Монда бармы ул сезнең малай образы? Бу кичкенә бер малай бар монда, ни белән теге? Маска белән дип әйтимме? Ул шушы малаймы инде? Яки бу бүтән бер кичкенә әҗәл версиясеме ул монда? Нәрсә ул? Вы имеете в виду Искандар, сын Альмандара? Нет, маленький мальчик был там. Персонаж. Сұрауығыз үшін рахмет. Шыннан да икенчел персонаж біздің мультфильмда да бар. Ул инде Әлмәндәр бабайның ауылында яшәүче Әлмәндәр бабай янына килеп йөрүче малай турында әйтәсез. Әлбәттә, ул персонаж да безнең мультфильмда бар. Спектакльдә булган кебек, ул персонаж да бар. Әйе. Алар барсы да икенчел вариант. Сез аны мультфильм карагаштан мәгънәсе буенча аңларсыз. Премьерага китеп калабыз сезне. Приз. Дина, отнеси приз. Мы передадим сейчас, да? Я, правда, не расслышал. Вы представились? Кого вы представляете? Редакция журнала «Казан утлары». Анарсын істеп кенә әйтеп китәм, Рузилә ханым, менә прокат турында сорадаймы, сез билетларны сатып, үзегезгә ниндидер файда көтәсезме дип. Әлбәттә, менә Марат Фуатович әйткәнчә, бу бит инде без аны үзебезнең балабыз итеп кабул итәбез. Әтияне баладан нәрсә көтә? Балалар өлкәнәйгәч, алар аның артыннан карап, аны үстерерләр дип. Бездә әлбәттә әлеге мультфильмнан һәм әлеге зур проекттан зур уңышлар көтеп калабыз. Хотелось бы еще раз подчеркнуть значение поддержки президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова и комиссии по вопросам сохранения, развития татарского языка и языков представителей и родных языков представителей народов, проживающих в Татарстане. Вот такое длинное название комиссии. Спасибо большое. Хурматлы коллегалар, мы тогда будем ждать предпремьерного показа. Успехов вам и, естественно, этому анимационному фильму. Мы уверены, что он, наверное, будет иметь широкую такую историю прокатную. И обязательно сіз әйткенше өз әтиенлерін бәлки туйындырып тұры. Хурматлы коллегалар, хайырлы мен күндер сау болыңыз. Рахмет. Рахмет бик зур. Сау